Проводить ся фестиваль «Червена ружа». Сесе найліпшый доказ, ож прадідовска культура в нас ся сокотить многії годы. Русины, што туйкы живуть, чувствують бесіду, звичкы тай вірованя другых націй, а вєдно з тым учать дітей любити і мамчину співанку. Ипен так требало жити і далі. Припрошую всім в цеському залі тай всім закарпатцям здоровля і Божої благодаті. Най вам нынько файно загравають гудакы, і пак тому мож си упити і погарчик челеного вина. Маймо ся файно. Гей, гей, гей! Закарпатська обласна